Ang koi mil din na lom mo e. Jo ngai sang lhung iti na hi hitam. Ka hung thong lhung e hoi ja um na hi mo. Samang ka vai moi o nang sen ang koi. Gong go dai dam. Thong lhung ding lo, nai mo nang ka sa lo. Na mel be jong mo leng lung oi lang e. Jing jin mu al a hung khong e, jing vai in hong kit no thau tha ve in. Dammo na jal khun na ka loi lai jin. Van choi ten nang um lou leu ngam lou ving. Dam ding ngai chan hospital mun i jon ding. Khum lhan jotna lam jo na hi hitam. Gong go dai dam. Thong lhung ding lo, nai mo nang ka sa lo. Na mel be jong mo leng lung oi lang e. Jing jin mu al a hung khong e. Jing vai in hong kit no thau tha ve in. Zomin thei lo anga na sing sunga. Umi kim nai mo nang ngai jo pa. Lai jang tan kon ngai jo min thei nei lo jing. Ka chun le jo ban na ding a ka bel. Gong go dai dam. Thong lhung ding lo, nai mo nang ka sa lo. Na mel be jong mo leng lung oi lang e. Jing jin mu al a hung khong e. Jing vai in hong kit no thau tha ve in. Na dam lai na khut so ka ve ngam poi. Hin ve o in sung dai a dap zo te. Nang lou vin in sung jing vai hong zo nang in. Iti go bang hing hen nei ti hitam. Gong go dai dam. Amasapen in hitabang phat pha, phat hoi damna eipeuva, insunga mipan eina dalhahna thute ho seithei dinga kahin khu eina jop sao pepe a Pa Pathen koma kipa thu kahin seiyin Pakai thangvahna kahin pe masapen in ahi. Tuni August sunga dinga nikho kichai ni, tarik 31 nia eina dalhapa kaloipa in anu le apa, chule ama hetjingna songphu neina neipeh uvin tia eina vailhah naote ho kahin molso thei jeh uvin, Hitabang jona eipeuva Apa Pathen kathangvah in ahi. Kei hi nini a kadammo masat ahin. Kei dammo jou nini ni thum chun ama jong ahung dammo tan. Adammo pumpum chun, adammo pumpum chun bong achingin. Nini alhin ni, ani thum ni ahung vailhun chun, bongte, kadammona akhoh jep jep in, jinga pat hi kachin jou kai tahiuve, atin atahbeh chun, ajing khovah apat chun, ama jong alal jep jep tan. Kachanu le kamoute ho chule kachate nin, kei chu minu kahin, ken natna katampoh jep jeh chun, diabetes nat kanei jeh chun, kei joh chu aboi ding dan in eingaito uvin, ken jong kho kathei tapon. Hiche a chun phai langa dingin apu Ngamkhao a kouvin, eipui tauvin ahi. Eipui niu chun ken jong kho kathei pon, hospital mun kalhun jong kathei pon. Ama hiche eipui niu chun, in palang veranda hon atouvin ive in, ivet vang chu kahe in, hospital mun kalhun jong kathei tapoi. Hiche a chun hospital mun kalhun uva, doctor te an eidimbol eisesah nau ho chu, Solun in amu phat chun, aloinu Hoineo koma, eiho ngaito le doctor te nani aboipi dan ho akibang poi, akhohsah lheh bouve. Nagang jong hi ipui lhah paipai diu ahi jing le, tia nilhah a akihoulim nauva chun, gal langa gousak te jong quarantine a koi kit uvin, apotdoh thei pouvin, hilai a teni jong quarantine a um ahin. Kei chu eipoh poh chun Lamneinu hi covid ahitai, positive mai tai ti chu, haosa te hon masah phongna anei tauvin, ahile ama chu insung langa, kei eipoh lhah nu chu ichan dinmun apha ham tia, lungphu retdetna umpa, nat thoh toh koma umpa ding chun, anat kibena ana hitan. Hijeh chun, hiche ni jan chun atoupi uvin, kei hospital a ka um in, Dixona le Gentison akap uvin, jan asot phat chun, pung 1 lang ho alhah phat in, aman jong amounu le achapa koma chun, kilup jing tauvin, ibola toutou na ibam na lel diu hi chu, atile, amounun he gang nang damlou jeh a kitou hi chu me, atile, Dixona le Gentison ni kap jou uva patna ka ol ta hi, atin. Hijeh a chun, achapa le amounu jong chu alum tan. Ama jong alum tan. Atounau asot tah jeh chun alup phat na chun kho ahe tapouvin. Jingkah ahung kitho hin, Solun in apa chu aven ahile, apa chu akhut akeng an kang dan ahitan, hi asei dan u chu. Hiche a chun ati behseh ana meh in, sun a pui ding chu vai in, jingkah maman ahin pui lha tauvin. Ken jong ahin pui lhah lam jong kathei poi. Kei jong hospital a athi ding dinmun a um kahin. Kei joh athi dinga umnu joh chu ama ahung hallel lhah phat chun, kahung ol in kangaito ahile, tuchung insunga Lamneipa, Gugunpun eina ralhahna hi, minu joh hi um hen lang, kei mipa joh che lang tia, ihung chu dan ahin. Phai langa ipui masang jong chun jana kalup man le nangnu kei joh masang in a, atin. Ken, pasal in iji u hitin, chu le eithi hih ten katil. Ajing lhah chun asei kit in. Kei joh masang e, atin, kei jong cha chu ima kasei tapoi. Hijeh chun ICU a akoi uvin achaten, sum le pai jong tamtah alut tan. Kei jong khothei louvin ka um in, akidoi tapon. Ahithei lou ding phat chun achaten apuidoh tauvin. Puidoh ding agong tauvin. Aman puidoh ding agot niu chun, khongai tadiuvin, tuni nikoi be tadiuvin. Kei mihing thilbol theina a dam ding kahi tapoi. Ka upa, ka u Tongkam jaonan, khosunga ahen sese, ama hi assistant pastor a pang ahin tukum hi. Chule ka cabinet te ho toh in a ana khom uvin lang maicham in asempeh uvin. Hiche jou phat chule neihung puidoh uvin atin. Ahi phat chun, a upa Lamka langa umpa chu apuidoh uvin khosunga a cabinet ho se le ahen sese in, insunga hen maicham asem uvin taona anei uvin. Ajing chun, jingkah chu phone abol u le, kanomsel tai e tin, achate ache uva ahile, ana lel tan, Puidoh dinga doctor te ho toh akihou lai uvin. Doctor pan, hiche napuidoh le gei jong nakhokhel thei lou diu ahi, ajeh chu oxygen kitohpeh hi asemdoh pa le ahoplut pa geiya kitohpeh ahitah jeh in, in nalhin lou diu ahi, ti chu doctor te a konin avetnau alungdon dan thu chu ahin, ahivangin aman apohdoh phat chun achate hin ambulance a apouvin, ahung ule lampi a chun, Vo Pathen, kahinkho neikoipeh in, kaheina hu lamkah a neisuhbeipeh hih beh in, kanu le kapa jong nang tahsan masa, nang hou masa ahin, kei jong tu le tu a dinga khosunga natundohsa Bilei khosunga dinga assistant pastor khat kahi, ka imun neilhut teitei in tin, Pathen koma chun ahung tao lhung kei atiuvin achate in mobile a ahin khumdoh uvin ahi. Hijeh hin kangaito ahile, vannoiya chu mihing chu aji thi cheh ding ahi, koi chu va thakhat tah thi um dam. Kaponan, iji khat chu, anet asat chu, ikhut in ga akitham jongle, dam ding dan a chu katahsan ahi. Keini mong ahile, kana kisen chen lhonin. 1977, December tarik 18 na kana kichen lhon ahi. Hijeh hin, chapang cha kana kichen lhon jeh chun, u le nao khat le ni in, khuteni kichen khu kilhum lhon ponte in atiuvin. Pathen jangkop kahi lhon jeh chun, cha jong Pathen eipeh lhon, numei li le pasal thum ahin, pasal khat pa chu Pathen akilah tan aneo lai in. Chapang cha kakichen lhon vangin, alam louva eihouna jong aum khapon. Kangai ahi, Jamkon Haopu hi, Lamneipa hi. Aman jong eingai je, ajin jong ibol pon. Anu tabanga eibol e. Chujongle, lamlou jong kakin lhon pon, jamo thun jong eihou khapoi. Hichu hi kangaito ahile, kalung akilhem in. Among in jong, ama hin, tukum kumbul tila pet chun, lung kikhelna khat anei in. Pathen vahchoi le sah ding le Bible sim ding, Pathen mina kalson ding hi ana dei lheh jengin. Bunglung Centenary rang chun che te nang nu tin ijol tho in. Pathen minin kana kalsong lhon in. Hiche masang chun tahsa mihing hina a dinga aitah ahung kine jing. Sajan sikha lho hi kangol jou lhon pon. Centenary kache lhon kahung lhun lhon chun lupna a nilhah, kahung lhun nilhah lhon chun nang nu, polam mihing mitvetna thenlouna hinkho inei lhon hi ngol tai te. Pathen kum 100 iman lhon ahitai. Tuhin hing nalai jongle hin kum 100 hing jou tapoi te. Hiche ngol a hi sochatna ding chu ahipoi, ahivanga mihing tahsan channa hi Pathen toh kikah suhtheng ngai e tin asei toh lhon chun Pathen apangin ama jong athi ni chan geiyin angol jou lou sikhal sajan ho a chun akisaboi tapon, kei jong tuni chan geiya hiche hi kanung duchat lou jeh hin Pa Pathen kathangvah in ahi. Insunga chate ho, Kaminlenpa ahin, Jamchinlenpa ahin, chule kachanu ineidoh te ho ahiuvin. Apau hi angailu soh kei uve. Kei in kalhun ding chu ana kicha soh kei uvin. Kanu umlou kah a kapa kikoidoh hi hung lhung le ipi iti bep ding hitam atiuvin. Auchau chun ana kingaise uvin. Kalim chu la amu nom uvin. Insung khosung kaphah ding chu ana kicha uvin. Kei jong hospital a kaumpi chu kachate lah a tahpen Henei ahin, Houtinmang nu Hecha ahin, amani tah um kahiuvin. Kei jong apa hi athi ding chu kagingmo tai. Kaginmona khat chu apohdoh ding niu chun kamangin kamun, ati ulva chat chot jengin. Lhingcha Holbunga kanaonu ho kouvin, Lhingcha, nani hung lou ham atin. Lhingcha donbut donbut lou jong kajapoi. Kamneo akou kit in, Voi Kamneo, napi kanglei a hung kon am atin. Achun kei jong kahung kin khang hile kamang na hitan. Henei kom, Henei, napa hi tuna hi lel lha ding dan hita hi katile Henei in, iti ham atin. Kamang a hiti e katile, ibon imu lou tah amang na nahem atin. Hiche a patna chu Lamneipa hi ahin lou ding kahet hitan. Hecha hi alhiso ding phat le aphone le ana beng asuto jin toilet lang ache jal jal jin. Henei hi, hiche nijan kamang, jingkah a pat chun aum tapon, adan chu apa pohdoh dan u hitan. Ajingin jong um kit tapon, kagingmo na. Hecha kom ana u la mo, hecha kati le. Achate ni kidel hona in langa che chu ati. Ahivang, apao hi, himo hitan te ti kalungthim a aum tan. Henei ajing chun ahung lhung lhungin. Henei napa nan koi ro hita mo kati le. Hoilang koi kikoi ro thu nasei ham henu nang dam le damlou ding bou kikhohsah tang. Kapa hi phai sunga dinga hospital sangpen a kikoi hi chu ati. Ajing, ani nga lhin hin hecha hin, henu kapa hin umlouna khat neile nang vang hi, nangol tho de dan ahi bouvin na iti in. Ken jong, boi. Napa hi, kangai hi chu, ahi jongle, na u Nengcha jong kamo hi chu, nao Somang jinu jong, na u thi a meithai a, nao Lammei jong kachate lah a tahpen ja. Amang aji tha meithai ta chu, kei chu chapang jong lang tumai kamu ta chu kati phat chun ahin seidoh tan. Henu kapa kakoi ro na hi, ni nga lang val tai ati phat chun kathoh jou tapoi. Mihing hina chun. Kamit beh chun mu lang hin lang. Kalung oi ding hin ha. Kamit chan jong kamu tapon kanet khoh jeh chun. Ahi phat chun ken jong. Vo Pathen. Kachan dinga kilom a neichansah ahitale. Kadou jou theina ding neipen kati Pathen koma chun kakap tan. Hospital sunga ahijeh chun in lang bang jong lhangsang sunga kikap thei pon. Kapuna val behseh jengin. Achate ho lah a adang hi service ni umpouvin. Doupao hi. Phailen a um hin ama hi. Government khut noiya natong ahijeh chun. Apao chunga hin achate hi kimong nadiu o, ti chu kalunga alang tan, asena petna. Apa le ken, kahin bom hon chapang khat ahijeh chun. Kalungthim a hiti hin. Jom in theilou angahna. He pa ti a nakouna diu kichai ni. Singsung umi kimnai mo ngai jou pa kati. He pa ta chate nakouna diu kichai na hin nachate. Kikimnam ti ahi chi. Kei kona la a chu kana kachang lou ahin. Atahsa cha jong kamu lou, kamit hon nang kimuto lou kahi hon tan. Hijeh chun katahsan mo behseh in, hechan le henu kapa kakoi ro nau ni nga la ngai ta ti phat chun. Kapuna behseh in. Lom lou khulsin na chan hitai mo. Tahsan umlou beh, ginchat umlou beh ahi. Neina dalhah hitam. Lom lou khulsin na chan hitam. Gonggo daidam thong thong ding. Lom nai mo. Kasah lhom kati. Nang umlouva kahung vailhun ding chu kilom mong neisah na. Kati ti chu. Kachang kan lou ta dai. Hivangin. In kahung lhung in ahile, chapangte hon, henu, kamet eiti uvin kei jong. Kachate, mit ha mai ha chu kaven ahile. Kei kap pou pou lang kachate chu kap lih diu ahijeh chun. Kakitim nana. Kakitim nana, Gambih pastor pa, Thanglun, Phaimol a pastor pa jong ana um in, aman jong, eina vailhun, ti ken kasei e. Mi ngaipen tah kale chun ithi cheh diu ahi. Hijongle kathoh jou poi. Lasempa in. Khat chang chang in ikitol un. Anunung ilunghel uve ati hi kei kachan ahitai katin pastor pa koma chun. Pastor pa vailhunna khat neisem kati le. Hoi Pu Thanglun vailhunna isem pen hi chun. Khulai sunga mi nute ho. Lamneinu hung hung le ikiti dam tal. Kasang lam ana ve a mitlhi puma in ngah te ho von chun. Kathusei jo ja aphat uvin Pathen avahchoi tauvin ahi. Jingin. Kho hung vah lhah phat in kathoh jou tapoi. Jamgun Haopu, Jamgun Haopu, Jamhugin pu, Gousak pu, Jamgun Len pu hi. Mi pon tho hi. Akhut nu ho kaven hile. Kahung lhun ni jing jing kah chun. Kathoh jou tapon. Vo nang, nakhut nu ho pi hi ti. Kasumil dam o ti kakap tan hile chapang hon in daluvin. Na ka ding da jai bang ni kibol a he no ati. Kei jong kalunghang e koi ta ka tahsan chun. Kei phu lung li cheng ni hi sang kham. Chomkhat ni kasah tau, kalung chu pohkeh ding tai kati le. O Pathen. Availhahna bang uva, achate ho jong. Keini kijenna sum le pai tampi asen jou nung uva jong. Apa na vailhahnau. Anu ama lam, Soletpi le pu, Solumpi le pu a dinga, aman ahin la chu kanu le kapa song jong iphu ding ahi, eini kichenna kum 1977 a kichen hon ahin. Kum 50 Golden Jubilee te iman tha ding ahi ti hi aman adam lai adoi le atup chan ahi ne. Apa um tahih jongle, insunga chapangte ho kithokhom uva, khosunga eipuna thei u le naote ho kithokhom a, hetjingna songphu toh jouva um jeh hin. Hitabang eingailu thei u tu le cha u le nao eipeh uva Pathen kathangvah nahi. Lamneipa thi thu ha kisei le, kikap nilhum jongle kikap nilhum khop ponte. Covid hah laitah khosunga hi insung a adam ngo umna lou in chu ana umlou ahi in, kei ka um pon. Khomi ten jong aumnau in mun chu apul ana dou uvin. Ama hi u le nao vil thanom hi song chunga jong asun nauvin. Mi palho lolhing mong mong ahi. Alena petna aneo gei palva kavah gei uva ama khut noiya um um ahi. Hin mi palho lhing ahina te ho hi. Kama sei jong lang kasei jou lou ding ahi. Songa chapang hon isutpeh u jong khu lhing lou lai ding ahi. Chun, Solunpa, Lamneipa, Lhingneikimpa, Nehminthangpa, Lhingjoapa, Hahatpa. Chate, milim bon hon isisa an hon a. Keima Pathen in kahaina hu eisuhsao pen, nangma Pathen in adei phat in nakilah tan. Nei vailhahna bang uvin, neo gol cheng toh nin nom tang ho, nana lamna. Leitol banga achaten hetjingna, pa mel a mu jing ding le, nanu le napa nangailutna photchetna song atun hi. Natah um hih jongle chun, nalhagaovin himve hen lang hile, nalungna chamkin tante kati ahi chan chu tuni a kahulim nahin tin, seidoh lou tampi um jongle, hichan chun chai tange, kakipah e. Kasen angkoi mildin nalom mo e. Jo ngaisang lhung iti nahi hitam. Kahung thong lhung nge hoija um nahi mo. Samang kavai moi o nang sen angkoi. Hung go dai dem. Thong lhung ding lo, nai mo nang kasa lo. Na mel be jong mo leng lung oi nange. Jing jin mu al ahung khong e, jing vai in hong kit no lhau lha be in. Program pat na ngaito tauten. Tuni nikho hi mihem tampi dingin hospital a boina, chule case mun a boina tampi um jongle, hilai khosung boina jong umlou, lhangsung jong boina jong umlou, ahung mipi ho jong boilou hela Pathen in hinkho damna le phat pha eipeh jeh uvin, amasapen in Pa Pathen thangvahna napeh ute. Tuni nikho hi aum talou, Pu Thenjam Touthang le Pu Tanso apa le Pi Ngaijalam anu Lhansong Dona Kingon. Program kan sim na de. Amun hai le Billy Vangkho, ani kho 31st August 2021, aphat 11 AM, Minister Reverend Thangvulun Touthang, Pastor CBCA, Gambih number 3, program vaihom tu ding, Pu Gamthang, ME Chairman, Vachoila, Lathabu, Hinlaijin, Phandampu Jalin, tin kasan tin, tao ding hai le Pastor Janglhun Touthang. Aban le lemna thusei, Pu Tongkam, insung mi upa. Aban le Mister Pha, ana hin tin. Hichu kichai le Labung BIF. Aban le houlimna, insung mite hung hin tin. Aban le changlasa, nungah Vaneithem. Kit le houlimna, number 1 na, khosung haosapa, number 2 na, Pu Letjang Thumbul, Pute, number 3 na, houbung le abahkai ho, number 4 na, Pu Ngamkhao, Kuljang, nupate, ama phat hin tin. Aban teng le, kipa thuseina phat, Pu Tongkhao, Touthang insung bepa. Hichu kichai le, Vachoila, houbung le number phattheina gu hong hung ju hen ti sao tin, phat ho jouse chaina taona hi Reverend Yamlal Touthang ama hin phat chaina le, an ko nga dinga taona khumkhana in neipi diu ahi. Tuhin program hi ichi masang uvin, nungla kiji hi le Pu Thenkhojam hinkho thusim hi asao thim in, simna ding kati le, tuni nikho hi ama dinga aloupina, hichi hi amen pon ahi, hichi chun, sao jong le nanga hama u tin, sim, keiman sim lhang katin. Lekha choi lou hon, aten ngai uvin lang, achoi ho chun la, achoi ho ahitan. Kan sim ding ahi. Hichi kasim chai chai le, program sui tol pan ding ahi tauve. Le Pu Thenkhojam hinkho thusim. Pu Thenkhojam Touthang hi, aumtalou, Pu Tansu Touthang le Pi Ngaijalam Touthang chapa lah a, alhum pen hiding in, 16 August 1958, Saturday nikho in, Belei kho a ana peng in ahi. Ama hi insunga alhum pen ahi jeh in anu le apa ngailutna ana chang jingin ahi. Ama hin anu noi akhohet geiyin ana chem in ahi. Athemjilna hinkho, ama hin themjilna hinkho ahin man dan hi Bethany High School CC Paul a class 8 chan ana simin. Chule class 8, 9 hi Thangtong High School, Thangkanphai a 1977 chanin ana kaiyin ahi. Ajinei hinkho, chutia themjil hinkho ahin man jing lai hin, laijin 18 December 1977 kumin hinkho a dinga angailut le adeilhen Holbung Haosapu Pu Ngamjaneh Khongsai chanu ani channa Miss Hoikhoning Khongsai toh ahung kicheng lhon in, hichea kon chun inchen ahin sem phat, ahin sem pan lhon tan ahi. Hiti chun inpi a konin kum 3 lhingset ahung umkhom uvin, 1980 January kumin inpi a konin upan ahin inchondoh tan ahi. Ana tohdoh ho, inpi a kona ahung ki-inchondoh lhon a konin inchen semna dingin lung ahin gel pan tan, toh thei chan ahin tong jingin mo um ding ana nom pon ahi. Chapang khankho ding gelna jeh in themjilna school Gelbung khomun a 1984 to 86 chan ana bolin ahi, ahin. 1987 kuma Upa Bilei Haosapan vohcha ana thenin ana nungkou phat in Gelbung kho chu amang tan. Hichea konin school bol jong chu ana tang tan. Ahivangin Bilei ahung lhun jou uvin jong kum phabep pi school ana bol jom jing nalai in ahi. Inchen lam gelkhoh mi ana hi jeh in, business lam jong ana bol jing in, ana lolhing in, lou mun jong ana lamtoh in ahi. Social lama akimanchahna ho, North Eastern Youth Sporting Association, NESA a President jong phat sot tahpi ana pan, ana pu in, Satang area a Christian Fellowship a jong Chairman kum 3 ana pun ahi. Ngailut ankong asem ho. Khosung a anu le apa te jouse ana kou khom lhon in, vohcha khat ana that lhon in, ngailut ankong ana sem lhon in, Chingnai area Village Youth Club hung pachanna jong aloipi in ana loppi in ahi. 1st February 2020 nikho in chate numei Chineidoh Chengse le aminpu ho Chengse toh ajinu Nuaikhoneng minpu Chengse ana kou khom lhon in, ngailut ankong ana sempi lhon e. Adam sungin Pathen goupeh chapa thum le chanu li ana nei lhon in, ahinlah achapa tahpen Sokholal Touthang hi chapang cha ahi laiyin ana beitan, adang se vang Pathen lungsetna jalin ji anei cheh tauvin ahi. Achate le ajite ho. Serial number 1 hi chate Lamkhonei. Ajipa Pu Thangchon, Singson, akhu hile Bilei. Alina hile, anina hi Pu Sokholun, ajinu min hi Hoineo. Ama hile Pu Jangkhai Mate, Paipi Jang House pu chanu hi. Abana Lhingneikim, ajipa min hile Seminthang Chongloi, akhu min hile Khumunnu. Abana Nehminthang, ajinu Sineo, ama hile Pu Thonggin Touthang, Molhoi House pu chanu hi. Abana Lhingjavah, ajipa min Ngamminlen Baite, ama hi Lhangnom, akhu min hile Lhangnom hi. Abana Nengneihat, ajipa Jamkhongam Haokip, akhu min hile Dongsum hi. Houbung sunga ana toh ho, houbung sunga 2019 kuma Assistant Pastor ahin pu a kipat in ana tohna jouse a mi pontho le lunglut mi khat ahi jeh in Church Building Project Committee a jong Chairman ahin pun, lunglut tah in ahung pang peh in ahi. Ahung dammo le athi. Ama hi mi pontho le inchen ngailu ahi jeh in bong tampi ahin vah in, adammo kipat til in jong gamla a bong ching in ache ji in, buhsi net veiya hai theilou dan in ana kigel in, ahung hanet lal phat in date 29 June jingkah in JN Hospital a kipolut in, ahaina ahahsat tah jeh in jan pung 1 don in Babina Specialist Hospital a ana kipolut in, phat khat dom lang mano tah sangin ahung lal cheh cheh tan. Hichun doctor hon oxygen ventilator pumin ahin vesui pan tauvin. Amaho sei dungjuiyin achu lungs ti hi hitheilou ahitai ati phat un aman jong houbung lamkai cheng le houbung mite chengin achainan taona neimanpeh tauvin, neimanpeh uvin ati toh lhonin maicham akisemin taona akimanpeh in, hinlah damdoh jou talouvin angailut pen asen ji cha jong muman talouvin, gimna leiset dalhan Pa koma choldo din ana che masa tan ahi. Pa koma nomin kichol mai tan. Hichu ahinkho thusim ho isim lhah nau hintin, tun program a um dungjuiyin, taona ding hi local pastor, Pastor Janglhun Touthang, aman taona hintin. Hatchungnung Pakai Pathen, tunia kakin gon u hi nangman pha neisahpeh uva, amun le phat a nahin puilhung u ahitah ngal ahile, lungset tah in nangma Lhagao Theng in nei umpi uvin tia, neihenga ka program ho kahin lhan ahi. Phat hin vop ding henlang, phat phat sunga hung kimangcha ding lhachapu hen lang, adang dang na vahchoi la hen lang, houlim te hen lang ipi hijongle, abonchan nangman nei umpi uvin lang, kitup keicha na min loupi ka phondoh thei diuvin, tunin nikho pha neipeh u nangman nei kiman khompi uvin tia, na Lhagao Theng kaihoina phattheibohna kahin thum ahi. Sum le pai sunoh phat thei u boina jat chom chom te nei chom khen uvin lang. Ahi deh in go le dai toh nei chom khen uvin, huipi gopi toh nei chom khen uvin, na tha na thilbol theina nei likhu uvin lang, ka program u akichai tokah sea, sum le pai eisunoh phat thei ho jouse u jong nangman nei chom khen uvin tia, na khut thenga ka phat mau hin vopsah a, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Lemna thusei, Pu Tongkam, insung mi upa, phat napeu te. Ka kipah e, kiti le la, lhanthim nin, nom pon tin. Ahivangin la, Pathen mi lungsetna jal, i lungdon kom, ahilou a lhaset kom jongle, i lhaset khompi ding, u le nao, cha le naote, pi le pute, ti mai tau tin. Nangho va, tunia program hi. Nangho jao lou le chun lolhing lou ding ahi. Nangho va, na mal ka musoh jal in. Nangho jal in. Ka kipah in, Pathen ka thangvah in ahi. Kipana chung, adang dang le tampi sei ding aum e. Kei jong, ka pa in, ka nu le ka pa in, numei jong ka nei pouvin. Apen hi ni sagi sang ka pen u ahin. Ahivangin pasal thum ka hin doh uvin. Numei neilou te. Numei hangai te ka hi. Hijeh hin, pasal li ka hi uve, ka sei kei le. Ka upa pen pau chu, 1957 ham. Hilai Phaiang kahung tou lhau chun, gollhang hom tho um lai tah in, ana thi in. Bilei khu kisat dan mong mong hi pate hon sei ma uvin. Gentheina limsehna, bilei kisat hi. Pun khat a chen, mun khat a chen u le, damna hi pui, kum khat a chen u le, avana kisun kit. Mun khat a chen kit u le, damna hi pui ti kit u kisun le le a. Hilai ka chennau hi, athum bi chenna hi. Kana chen doh ahin. Hijeh chun, u le nao hom tho tah a hinkho ka man uva. Abilei te, pasal gup lah chu, keiu hi milai dan ka hi uvin. Hijeh chun, pate ho thi kon chun kihou uvin. Min kho sah nai le, sa tui tui, lu tui tui ane in. Ahi me, akiham doh le, tuna lampi sem ding ahi. Tuna chu le phanang lampi sem ding ahi. Tuna hilai sem ding kiti ti jeng in upa jeng a in upa. Hinkho ong kimang sang, kimang kha lou hinkho kimang ahi ati. Hijeh chun tuna hinkho ham hinkho jeng. Jou lam teng le phat na mai le, sei nang teng tunia, welcome thu ahi jin, u le nao, ka kipah e, ti chu ka seidoh nom in. Meitei jong kou lheh lheh le kilom in. Itin nao, mite jao lou tin khot, um dang thang be lou nang ji pam, nang ji pam ta. Oh, um lou le, men da tau te. Hichu, tunia, welcome, miting ka sei hin tin. Tante ka kipah e. Mister pa phat anei dei tan. Hiche hi, tuhin Mister pan aphat hi Pathen phattheibohna chang pumin eilahpeh u le kipa uvinte. Phat masapen in, tuni nikho, nikho loupi tah Pathen in eipuilut nauva, kin loupi tah ho chelha thei ti dinga eium jeh uvin, amasan eipui pau pau Pathen thangvahna kahin pe in, chuteng le chuteng le tuni nikho a, deisahna jal a hitabang phat hin pe insung mite chunga jong kipa thu seijin. Tusun kinpi iche ding dan u hitia hi hung che diu hintin, chomcha houlimna neokhat hin nei jing katin, chung kichai teng le lhanmun langa hi, iche songmun katina songmun langa hi ihung kiman kit ding u ahin. Hijeh chun mi masa ten ana bol u. Mi masa ten lhansong doh kiti ho thupi tah a ana ngaito dan chungchang thu ahin phat chomchan Pathen thu ana ngaikhom u hiten. Ipu Abraham in a inneipi kivuina dingin lhansong dohna mun hi thupi tah in ana ngaito in. Hiche lai hi hiti hin Pathen thu a akimun. Mamre kiti niso lama Machpelah muna Ephron leimun chu a leimun ahin, a lei laiya songlhan keu chu ahin, a lei laiya keh thingphung jouse ahin, a gamgi chin kimvela keh chengse ahin, abonchan akilheh khen in, Hit mite mitmu changtah le amapa khopi kelkot phunga hung kikhom chengse mitmun gou thila anei dingin Abraham achang tai. Achuti kichai phat in Abraham in jong ajinu Sarah chu Mamre niso lam Canaan gamsung Hebron kiti Machpelah lei laiya songlhan keu sunga chun avui tai. A leimun le a lei laiya songlhan keu chu Hit miten alhanmun dingin Abraham achansah tauve. Hiche hi thumasa kahin simdoh nom ahin. Chule miching hon achihnau hi khonung miten jong ahet thei dingin achihnau hi lekhan ajihdoh uvin. Akhang akhang a mihon asim dingin lekhabun asodoh uvin akoi jiuvin ahi. Kingailutna amang theilou dinga deisah ho chun, amang theilou dinga jihna dingin tulai jin songpheng ahung kiholin. Hichea hin amang mo, amang dinga deilou ho chun, hiche hoa hin ana koi jiuvin ahi. Ahile hiche amang mo dinga kikoi lah chun, kingailutna mang theilou, kingailutna kigeldoh jingna dinga koinom hon jong songpheng chunga thu ajih uvin ngailutna ana koi jun ahi. Tunia eihon ibol diu jong hi kingailutna tonsotna aum jing ding deisahna a chu amang theilou song chunga ngailutna thuchang ijih u ahi nai. Abangin thing hoa ajih uvin. Abangin nathu tile papyrus na hon lekha thuchang ho hi ana jih jiuvin. Hiche ho hi min asim dingin ana bol uvin ahi. Ahinla kasei bang chun, tulai a vang chun min ahol ahol in, amun theilou ding, a-ap theilou ding, ase theilou ding thil ahol un. Hiche chu Pathen thilsem lah ahin, song kiti hi amang theilou, amun theilou, a-ap theilou bangin hiche sung hin thu gil tahtah ho hi chinna dingin ajih tan ahi. Chutobang kijihna lah a chun kasei bangin tunia eihon ibol u jong hi, iputeu ache masa isopiu mi thum ho, ahing nalai ho, damlai mite hon isuhmil louna dinguva chun, insung miten angailutnau songpheng chunga ahin jih uvin, aiti a mang lou dinga ahin bol u ahi ti hi aphotchetna ahi. Tun lhansong hi apoimo lheh jengin, hijouvin jong, adang tamtah ahin dalha kit uten, ipu Joseph, ama hi Egypt gama ana lut masapa chu ahin, ihetseh u ahin. Ipu Joseph ana lut masa in, chujouvin asopite jouse jong ahung kitol un achen uva hin, ama athi kon chun thulhah khat ana nei jin. Nikhat le Pathen in ihung vil teitei dingu ahi, ati nai. Pathen in ihung vil teitei dingu ahin, ihung vil tengule, nanghon hiche gama pat a hi kagu jouse jong abona nahin khutdoh dingu, ipu ipate chenna gam Canaan gama chu kagu kachang nahin polut diu ahi, ana ti nai. Ipu Joseph agu achang jouse jong chu alaidoh uvin, ama long jong chu kum 40 apouvin, Egypt gam, sorry, Canaan gama apu apate longlupna. Tunin apu apate longlupna kitia hile, Ipu Abraham lupna chu, a inneipi Sarah, ama umna mun mama hin, chulai mun a chun, angailut chang toh, amon heta hih jongle, ipu ipau Pathen in eipeh nau gam ahi, ati nau mun a chun, agu achang ho jouse ana pouvin, kho phatah lou, agu achang ho jong chu, asopite toh, ana imut khom sah uvin ahi. Hiti hin, lhanmun kiti le, lhansong, memorial stone kiti hi, thupi tah ahi. Hia chu tuni a ibol u jong hin, hiche gam leiset a hin, kapu kapate Pathen in ana pe in, ana cheu uvin, ana leng uve ti, aite amang talou ding thusim hi kijeh a sunga ikoi u ahitai. Kangailut nau vang hi, aite amang talou ding ahi. Hiche gam a hin kana cheng khom uvin, kingailut tah in athi jou gei in jong kangailut nau amang poi ti melchihna dinga, tuna sunga hin tun u ahi jeh a chu, eiho jouse hi, hiche kingailutna ahettoh sah dinga chu hung khom ihiuve ti hi thumasa kahin tahlang ahin. Hichun hitobang ngailutna hin bol insung mite jana kapen, hitobang ngailutna hing jing ding boldohna dinga, sum le pai, tha le jung tamtah hin senga, kouna hin bol a insung mite pachatna kapen. Na thilbol u nabol hoi jin, akhang akhang a mi tamtah in aboldoh joulou insung mite nabol u ahin. Chuteng jongle hiche hi ahung lhung ding miho jouse dinga jong kitilkhouna dinga kingailutna natoh u ahi ti hi kamu in, na thilbol u hi Pathen loupina chang intin, chule insung mite jong mabana kingailutna hin jing na dingin Pathen in phatthei boh u hen ti hi, thupi kaseina la chomcha kahin jih ahin, tua hi lhanmun langa phat chomcha na kiman diu ahitan. Ajo tengle lhanmun lama hin, insung mite lasahna phat khat um ding ahin, hiche ding jong chu na lungthim in ana kigong uvin lang insung mite. Chule hiche phat sunga hi koitobang, hiche la kisah sunga chu koitobang ngailutna jal a pahvui mama le ding, pe ding imama bol nom nom jongle, hiche la kisah sunga chu ina bol thei diu ahi, hiche jong chu akigong um uva ahile ina geldoh diuva kahin sei ahi. I umna cheh uva, kot hiche song honna kahin neina ding chungchang ahin, bonchan ilung in pan ana lakhom kit utin, kingailutna jal a, kingailutna amang louva chin jingna dinga kitung song ahi jeh in, agil dan Bible a kijih hi kahin simdoh ding ahin, ana ngaikhom u hite. Tun, tahsan, kinep, ngailut, hicheng thum hi aumin, ahin hicheng lah a chun ngailut hi achungnung pen e. Ngailut hin ni sot tah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abol poi. Ngailutna hin kichangvah choi abol poi. Hoi jong ahoi tho poi. Nunset abol poi. Ama chang phatchomna ahol poi. Alungsa bai poi, setna agel poi. Chonsetna kipah louhelin, thutah akipapi ji. Thu jouse a thohhat in, ima jouse a tahsan in, ima jouse a kinem in, ima jouse a thohhat in ahi. Ngailutna hi imatih chan a mangthah lou ding ahi. Ngailutna hi imatih chan a mangthah lou ding ahi. Pathen in athu bonchauva dingin phatthei boh tahen. O Pakai Pathen, ka Pakai Jesu Christa tahsa a nei ngailutnau nei hung vetsah uva, na natoh nei ngailutnau jal a tuni chan geiya lungsetna le ngailutna nei umpi nau, aga in Pakai, keiho lah jong kingailutna jong aum jing nalai jin. Hilai a insung miten kana le lhisona phat ana mang u jongle, ache tasa, mi masa ka sopite ho cheng u angailutnau ageldoh jing na ding uvin, nangma min in hilai mun a hin song ahin tung uvin. Hijeh hin Pakai, houbung mipi mi hijat jouse na anga ahettohsah a hung pangin, na lhacha keima hatlou tah jongleng ministry bol dingin nei koijin. Hijeh hin Pakai, tua hiche na min a ka hondoh ding ahitah jeh in, akibol hi ngailutna nanga hung kon hi, nangma jal a loupi chayatna asoh theina dingin ka hon diu song ahin Pakai, nei ngailutnau hin tahlang kit in katin, aboncha hin ka hondoh ding konin na phattheibohna thumin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin ka taovin ahi. Amen. Aum talou Pu Thenkhojam Touthang le Pu Tenso apa le Pi Ngaijalam anu melchih jingna ding le ngailutna ahitia ahing jing dinga deisahna jala an tun u song hi tuni nikho Pakai tumsen August nisim 31, kum 2021 tuni nikho hin Pakai lhacha Reverend Thangkholun keiman Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina hondohna kanei ahitai. Bonchan khut nan beng u hite. Songa kijih ho hi simdohna kahin nei masat ding ahin. Chujou teng chu insung mite lasahna phat chu ana hi ding ahi. Kamilmo, chulai her masan, ama ilanga hin sim masang kate. Kamilmo, kasen angkoi, Pu Late Thenkhojam Touthang, 16 Saturday, August 1958 to 8 Thursday, to July 8, 2021, Thursday. Atuilut kum 12 December 1970. Ajinei kum 18 December 1977, Thursday. Mipa lolhing ahina ho, khatna a, inchen, khomite le lhangsung khohsah. Nina a, aji, achate, chule atute homtho a lungset jing. Thumna, chamna le khankho dei, mi lungneng ahi. Lomlou khulsin, nachan hitai mo. Gonggo daidam thonglhung ding lom nai mo. Kasa lhung nang le nachun le jo mela mu jing dingin, lamtol jola nei vailhahna bangin, janglum song kahin tunge, hinven nase lunglhai hinamo. Amun Bilei Vangkho, anikho 31st August, 2021 Tuesday. Minister Reverend Thangkholun Touthang, CBCA number 3. Janglumsong Tunpi, Nulun Hoikhoneng Touthang ajinu. Hiche langa hin sim kit ing katen. Kasen angkoi toh Golden Jubilee kalosam tai. Kichen ni 18 December 1977, Thursday, amun Gelbung Vangkho. Vanlai gilga kanei cheng lhon. Khatna Mister Late Sokholal Touthang, 19/3/1979. Nina Miss Lamkhonei Henei, 16/5/1980. Thumna Mister Sokholun David, 16/1/1982. Lina Miss Lhingneikim Chacha, 23/10/1983. Ngana Mister Nehminthang Hemin, 1/8/1985. Gupna Miss Lhingjava Tracy, 17/1, sorry, 17/10/1988. Sagina Miss Nengneihat Hatcha, 2/4/1990. Pu Late Thenkhojam Touthang minpu nga ahin, Pi Hoikhoneng Touthang minpu get ahi. Golden Jubilee thonglhung hih jongle hen, damlai ivon choi cheng keng nei soh thei a, chungmangpan Hamjang ahin boh lhaolha, mubang nanei le thangvana kon hin ve o, kasen angkoi. Hilanga hi kahin sim kit ding ahin, ana ngai kit ute. Milmo, lhakeh tasa chun le jo, Tenso Touthang, 1920 to 1990. Pi Ngaijalam Touthang, 1925 to 1999. Atuilut ni lhon, 10th March 1940. Tuilutsa Evangelist Tujel Tangkhul. Chapa sagi, chanu umlou. Upa jaboltah ahi lhone. Bilei vangkhoa Christian masapen ahi lhone. Bilei houbung tungdoh lamkai ahi lhone. Hiche Janglumsong hi Singsung umi nao chengin namel lhon hetjing nadingin kahin tunpeh e. Pu Tenso Labol. Chun chu kasim mo tave. Ana dihlou jongle hin ngaithem uvin, lagil khat umdan uva hin. Kei la phe bang kachul tan, penna vei gamlei melmu jou taponge. Penna vei gamlei, chulai kasim chai tan. Pi Ngaijalam Labol khat um kit in, penpi laijon neilou nu, koivang gobang hinghen tia thongnu neise ham, neise ham. Hiche hi Paolui ahin, simdan kithem lou. Pakai minin kingaithem u hitin. Hiche song hi, aiti a mang talou dinga, Pakai mina ihon dou to lhonin, koi tabang khat in, hiche hi, noise mana, ahiloule vettom mana, asuse a, hiche chunga khut lha aum ahile, hingjing Pathen in achung thu tan tahen. Tuhin, insung mite langa konin vah, la sah phat hin koi inge katin, insung mite dingin. Hiche sunga hi, koi tabang, hiche lai bolnom ima ma nei na um uva jongle nabol thei diuvin, phat kahin peuvin ahi. Tun insung mite phat, lou chun phante. Pi le pute ho hiuvin lang, u le naote jong leu chun. Tunia thil han phung. Kanu in la khat. Ai, jala, hitia chu, la khat ahin semin, jong chu ngai khom hitiuvin, chuteng le, kapa neo athi kona, kanu ahin vailhahna thuchang khat toh, ti chun, Hospital mun i jon in, khum jo nahi hitam. Gong mo gai dam. Hong lhung ding lo, nai mo nang ka sa lo. Na mel beh jong a leng oi nange. Jing jing lo. Zomin thei lo anga na sim sung na. Tuni kin nei mo na ngei so ta. Laijang dan ko ngei zomin thei nei lo sin. Zomin thei lo anga na sim sung na. Umi kin nei mo na ngei so ta. Laijang dan ko ngei zomin thei nei lo sin. Ka sung le so pa na dinga ka bel. Hong bo dai dam. Hong lhung ding lo, nai mo nang ka sa lo. Na mel beh jong mo leng lung oi nange. Jing jing bu a, a hung kong e, jing vai hin hong kit to lhau tha ve in. Na dam lai na khut so ka ve ngam ko. Hin ve o in sung dai a da so te. Nang lo bin in sung jing vai hong zo nang in. Iti ko bang hing hen nei ti hi ta. Kong ko dai dam. Kong hung ding lo, nei mo nang ka sa lo. Na mel beh jong mo leng lung oi nange. Jing jing bu a, a hung kong e, jing vai hin hong kit no lhau tha ve in. Nau, i lhiso nau hi leiset ahi jeh a, i kah diu, i lhiso diu ahi. Ajeh chu, a lhiso tilou te chu, a kingailu lou toh kibang jeng ahin. Tunia lungna chimchim a, i pau, i pi le i pu, lhan sung na do uva. Na kah lungna chimcheh na na kah u hi, nikhat le Pakai anga tahsanna a, Pakai koma, Pakai in a mithengte ahung lah ni teng le, tuni na kah nau hi kipana ana hi ding ahitai. Tunia ngailutna song na pu hi, ngailutna chamkim anga nikhat le nakimuto teng ule, lung nachim chim in nui tauvin nati, Pathen in lungmonna napeuvin tin, phatthei naboh uhen, taona hin nei nge. Lungsetna khotona dim ka Pa, hingjing Pathen. Nidan tina alungsetna a eiumpi jing u ka Pathen. Tunin insung miten phat khat nilen khomsah nau hinkho nomtah a naman sung u hi, nathutep dungjuiya kikhenna phat alhin jeh ahi, insung mite dingin apoh hah lheh jengin. Hijongle Pakai, a insunga kingailut nau, nanga kona hung ngailutna hing jinge ti photchetna dingin, hilai muna hin mangmo song apoh chu tunin naminin nalhacha hatlou tah jongleng neihon dohsah tan. O Pathen, hiche adin jing chenin insung mite dingin nalungmonna geldoh jingna dingin phatthei bohpeh in. Chule tunin insung mite avelin kana le lisona soh e Hepa, ajeh chu ka it tah u, ka Pa u hinkho nalahdohna chunga insung miten kana le maona phat namang uve. Hijongle Pakai, hiche hinkho hi tahsan chate naumpi te lah a hin, kana hin phat vai ahop sot talouna dingin, alungsung uva lungmonna hin pen lang, lhamonna napeh a, khonunga dinga kinepna jal a lungmonna dihtah anei theina diuvin, akapte mitlhi huh tanpeh in lang, lungmonna le kipanan kiledohsah in tia katao ahi. Pakai Pathen, tunia kapte ho hi katahsan u nahi, na anga kalhun teng uleh, kamitlhi jouseu kitheh hul tantin, kana le lhisona kisei kit talou ding ahin. Pakai, na angsunga zalenna hinkho kaman khom diu ahin. Hiche kinepna hi Pakai, nachate hi neipui lhung un lang, nikhat le achesa sopite ho toh kipah tah a alen nikho le, tuni leiset a kanau hi haimil tauvinte. O Pathen, hiche neigonpiu kinepna gam a dinga chun, insung mi alhasam umlouva, hiche kin alhun theina diu joh in, phatthei neibohpeh in tia katao ahi. Tuni kapte ho hi Pakai, lungset tah in nuina hinkhon kiledohsah tan. Hiche hinkho hi agelgel diu hi kadeipouvin, angailute ahung chengcheng in Pakai kadeisah u hi, insung mite hi lungmonna chang taleu ti kanom uvin. Hijeh chun Pakai, achung uva akanau hi sut, amitlhiu theh hulpeh in lang, nuina le kipana zalen tah a, kipah tah a hinkho aman theina din phatthei boh in tia katao ahi. Kin ho neichaisah jin loupina jouse nang kapeuvin, insung mite phatthei boh in tin, eingailu Jesu minin kataovin ahi. Amen. Kakipah e, kei phat hichan chun tin, lamkai hon ban kilap pai tan. Program dungjuiyin, tuhin labung khat amin. BIF te, khanglai te phat napeu te. houlimna, insung mite phat ana pe taute. Kipa umin, kipa ume, kiti le, kapa in eidalhahna chung uva, tunia kin gunte ho kagelna uva Pathen in eimapui uva, tuna anikhote ho amun le aphat tah te ho mang thei dinga mi hijat ihung khom tah jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kasei in ahi. Kei hi mi kamthem jong kahipon, houlim jong hi ahina banga houlim doh thei jong kahipon. Hijongle tunia kin thempu dinga kana minphah u, kei dinga jong ka u te, U Thanglun, ama kana minphahna chung uva ama jong kipah tah in, akinte ho ahin lo thei jeh in, amasapen in kin thempu a eipanpi pa chung uva kipa thu kasei jin. Abanin tunia hung kikhom, invitation card kisem hijongle, phone a, hita cha ban ban cha a kahin hol a, phone a kahin kou a, tunia hilai kin a atoh atham khoh tahtah hin dalha a hilai kin a hung mipi ho jouse chunga, nachunga kipa thu avelin kahin sei kit in ahi. Keiho insungin imacha lethuhna ding kanei jou pouvin, hijongle Pathen in nalethuh mai jou henlang, kapa hinkho thusim ho hi sei ding hile dimset aum jingin, ahivangin kasei sanga hethem jo area sunga mi dimset um uvin atin. Kapa hi ahinkho man ho hi hoitah a kagel a hile, ama insung sanga mi ding jo khohsah mi ahin, kapa hi khosunga boina um henlang, khosah kholanga boina um jongle, chu jouse chu ama kin dan a kilah a, ama hi muntina ana lhei ahi jeh chun, kapa hinkho thusim ho hi hung sei hih jongleng, ahe atamjo hi hina um diu katahsan in. Tunia kipa thu kasei nomna hi tamtah aumin, kapa ahung dammo a pat hin kanu le kapa hi, kanu hi thi ding joh a um ahin, kapa joh in ahin khel phat chun kanu hi tahsa dam joh in aum tan, kanu le kapa hi, kanu hi dammo masa ahin, kapa hi adam in bongching a ache ji nalai jin, kanu adammo laitah hin kapa hin a BP anei jeh hin, seh seh hi ana nei ham kiti le, diabetes jong ana nei kha kit in, khovel hi henlang khosung mi hijongle ahung chengin, kapa hi atahsa hat nalai ahi jeh chun, kapa hi lupna khat na amu in, kanu hi asung langa khomut le, kanu kom seh seh ajon uvin, kapa hin U Ningjat koma atot hih nama uvin, itia nahung seh uleh nani nu kom seh seh najon u ham, atin. Kanu adammo hin thusei themlou kahi jeh chun, chopchi deh a kana sei lhah ding dan in aum kit tan, kakigelna bang in ahung kit tapon. Kanu adammo hin, hilai a adammo laitah hin diabetes nei ahi jeh chun, doctor la lou kimoh lah thei ahilou jeh chun, Utunglo a pharmacist hong arang koma lou kala jiuvin. Ama koma kala u chu aphat lou phat in, Sagolmanga SK koma kale kit in. Ama lou hi moh lah lah thei hilou jeh chun sugar free ti ho bou kilah pi ji ahi. SK in ajo kit lou phat in, tunia hung hai hung le ham, ka golpa Damen, Sagolmang a, ama koma khun ka lut kit in, ama koma khun lou ka le kit in, achuti dammo phat chun ka pa ahung lal lhah kit le, ka nu hin Dinglena U Kamboi ati kit in, hapta khat val ka nu ka hin jan jou hin, na U Kamboi koma ipui jin ati kit phat in, ka U Kamboi koma ding chun Holbunga ka pu ka kou kit in, ka pu toh, ka tupa Helen toh hin, ka nu le ka pa chu ka pui kit in, U Kamboi koma pui dinga hi ka che uva ahile, Saikul ka phah u hin, U Kamboi phone ka bol le, ka na behseh e, ati phat in, Saikul a Ningcha koma khun ka pui lut kit in, Ningcha koma ka pui chun, ka nu jong drip khat akhaipi in, ka pa jong drip khat akhaipi in, lou tamtah in pe kit in, chuchu in ahung lhun a hi, chuchu ka pe le aphatchom lou phat hin, ka naopa ka kouvin, kei koma sum le pai umlou jeh chun, ka naopa hin sum halkhat na koi in, heu ka thil joh hitin, pui hite ati phat in, ka naopa thil chu kan joh kit in, ka nu hi KCC a pui dingin ka hin gong in, Holbunga ka pupa ka kipui in, Lhangnom a ka naonu toh, Lhingjavah toh hin KCC a ka pui in, KCC a ka pui lhun chun, test abol hi uva, a test abol uva le corona ahi, COVID-19 ahi ati phat u chun, hilai a oxygen aumpoi ati phat chun JN lang ka jon kit uvin, ka nu le ka pa dammo vangin, Pathen in alampi pi eigonpi in, KCC a jong ka pui lhun lhun chun, ka pu toh doctor ho chu kihet jeh chun alampi seipeh kit uvin, JN ka jot kit le, JN a ichai lam lana vahnu ana um kit in, aman alampi eigotpeh kit in, hekhol ana um in, hekhol le alampi eigotpeh kit in, ka nu ka pui lhun hin, hilanga eiho in corona ikichat kei u chu, eiho kichat tabang ahi tapon, chuti phat in ka jinu phone kan bol in, jing le na gang ipui lhah ding ahi, sum ana hol in kati le, aman jong ka naote ni toh, ka jinu toh sum ana hol uvin, houbung ho koma sum ana la uvin, ka pa ka pui lhah kit le, ka pa chu ka pui lhah lhah jan chun, hekhol in, he u, hilai a um sangin Specialist Hospital Babina pui hite ati phat in, khulai a ka pui lut kit in, ahivangin ka pa chu hilai a patna ka pui lhah a patna chu ahing dinga vang ka tahsan lou ahi. Ahivangin, hou, lhachan natong ahi jeh chun Pathen in alah hi mai, hi mai tan tin, ka pa hin eidalha tauvin. Phai a um lai hin doctor ho kidoh ahile, akikhelna imacha aumpoi, ati phat u hin, sum le pai alut sangin tin, ka pu toh ka kihou lhon in, puidoh ding kati lhon hin, ambulance ho angai kit jeh chun, tua Saikul a Doctor John, aman eikithopi kit lhon in ambulance ho ahin sol kit in, hijeh chun apuidoh dinga ka che u hin, Terapur ka pha tauvin, ka u Thangneo toh, ka pu Ngamkho toh, che ambulance jaona a ka che u chun, ka pa hin, tujan vang taona eimanpi uvin, na palen pa toh, khosunga na pate ho toh, houbung staff cheng toh, in a ana kouvin lang, taona imanpi un ati kit phat in, ambulance jong akinungsol kit in, alah chun nilhah in, ka palenpa jong hi tahsa dammo a, Lamka langa, ka palaipa athi chunga hi hung doh nailou ahin. Ka palenpa chu ka tupa Boipu hi ama hi kasol in, aman apui kit in. Ahung lhun in maicham kasem uvin. Jingkah kakitho tho hin, in tom langa kache in kapa phone kabol le, kapa in kadamsel tai. Doctor ho in, in langa potdoh tan ati ve, ati phat in kakithah got kit uvin. Kapa puidoh ding hin kache uvin. Doctor hon asei chu, napa hi napuidoh le getcha jong akhal lou ding ahi, ati uvin. Ahivangin Pathen houlhachan natong khat ahi jeh chun, ama jong kahin puhdoh uva pat in, Pathen koma ataovin, kapa jong houphutdoh khat ahin, hijeh chun Pathen nangma in ka in mun beh neilhut teitei jin atin. Kahin puh uva hi lampi a kihong kalal behseh phat in, lampi a kahung kumlha kit tan, gari choma kahung kit tan. In kahung lhun in, kapa buipi ding chu, hilai a ka u alenpen nu Lamnei ahin, abana Lhangnom a um kanao Lhingjava ahin, Khomun nom a um kanao Lhingneikim ahin, amaho thum hi kapa le kanu doctor a um sunga hi kaji teni, kanaonu la quarantine a um jeh chun ahithei kit pon. Kajinu la hilanga chapang ho, kachate ho asin kit lou le ahithei lou jeh chun, ka u le kanao teni hi kamangcha in, hiti chun doctor la eibuipi uvin. Hichun amaho thum chunga jong kipa thu Pathen min in kasei in ahi. Sei ding hi tamtah kanei in ahi. Sei sei leng tamtah kasei ding ahin. Kipa thu kasei nom na hi. Tunin Pu Houjang jong ahung in. Doctor la um hi, doctor la Babina um hin kapu toh kihoupi ding kati hana ahile, Babina chu thupi jep khat ahi jeh chun kagel gel a ahile, Pu Houjang hi kahin geldoh hanin. Pu Houjang hi Pu Janggin phone kabol hanin, Pu Houjang toh, khulai a nagang chu ichan geiya ikhat momo ham, Pu Houjang chu puiyin lang, doctor ho cha dong han tan, akiti hin. Pu Houjang jong atoh atham khoh lheh jongle kapu Janggin toh ache hanin. Doctor te ho toh akimuto hanin, amani in asei chu napa hi hing taponte atin. Ahivangin, in muna, ipa lailai khat, in muna ikhat sang chun tin, Pu Houjang in asei chun kipuidoh le, sum le pai jong hijat na chu kagenthei lou ding ahin. Ahivangin kapa hi, ama hi athi jongle doctor a thi den jing hen tia hi kangaito laitah hin, Holbung a kapu in, haosa ho ana khom in lang, cha ana dom in lang, school ham, in mun ham khat na ipohlut theina ding uvin ati kit in. Kei jong, Belei a haosa vaipo ho kakhom kit in, kakhom kit in, haosa te in mun a cha kaom in, kapa hi athi dingin aum tan. Ama hi COVID-19 ahi jeh chun, tulai nat hise leng ahi jeh chun, kapa hi mun khat beh ipi uvin, tia kathum hin, akah le kanaopa in ipi uvin. Ahivangin, kanaopa in apuilut jong chu kanom pon. Hilai a kahin kipuilut in. Keiho Belei ho hi, hoitah a kagel a ahile, kalha ase thouvin. Ahivangin chu jouse chu seileng, Mi khat toh kakilo kit ding ahi, kasei nom poi. Kanu adammo laitah hin, kapuilhah hin, kaji kadalhah ahin, kanaote ni kadalhah ahin. Ahin het het u hin, kaji le kanaote ni koma haosa ho chu, tulai haosa, keiho khoa jong haosa chapang chacha ahi jeh chun, hilai a in mun a ana lhut sang chun, mai ama ana phon u hile akilom in, chapat chun kapa hi BP nei ahi jeh chun a BP hi ana sang kha in, hijeh a chu kapa hi hiti bui kha ahi ti hi japi angsunga kasei nom ahi. Kaji le kanaote ni koma chun nache u henlang, kapa jah lou hin ana sei u le, kapa hi kanu joh kalhaso ding ahin, kapa hi kalhaso lou ding ahi. Kapa hi athahat nalai ahi. Athahatna bu jong aman akineh thei. Kanu hi bu kamop tho u ahi. Kamop tho uva, doctor a kapui kit le, anu le pa doctor a pui jin, tun Covid ahi, ati kit diu jeh chun keiho kathoh jingin, hapta ni kajen ahi, hapta ni hul tengin a kajen ahi. Kajen hin, akidoi hen lou ding phat in phai a kapui lhah le, eiho thinglhang hon corona, corona kichat kei vang, corona avei chu mi li mi nga ana umpiu ahi. Asat behseh jeh chun ajap uvin. Hiti chun kalhun a pat chun kanu jong hi mapui lhah le hichan geiya hi kagenthei lou ding ahi ti chu kahin kigeldoh in. Ajing mama in, Boljang a Pu Semmang, ama jong hi achunga kakipah lheh jingin ahi. Jingkah kei hin an neh jou a kapa hi pui ding kati le, jingkah matah in ka Pu Semmang le ka Pu Ngamkho hi ahung lut kit in, Pu Semmang gari a hin kapui lha kit in kapa hi. Sagolmang kaphah konin khatvei athimil in kakicho hingin, jeh ana phah konin khatvei athimil kit in kakicho hingin, kapa hi vang ahin ding vang katahsan lou ahi. Ahivangin eikithopi thei mi dimset kanei jeh in, Pathen in eipeh jeh in, eikithopi ho, doctor la hi henlang, doctor la eikithopi ho henlang, agari hung tohdoh a, sum le pai a eikithopiu dimset amin, amin chengin phajou hih jongleng, keiho insungin imacha lethuhna kadei jou pouve. Pathen in nalethuh mai u henlang. Sei ding hi kasei ahile, achop chi lheh vang hin sei ding hi aban ban in ahung doh jingin. Ahivangin kapa dammona chungchang a hin eikithopi khosunga ahin, khosah kholhang ajapha jouse in eikithopi lou aumpoi. Hijeh chun nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Kei hi mi houlim them kahipon, abanin injo in aban ban chan eikithopi ho kisei jongle, kapa ahin lai chu hotel in kana sah lai u hin, kapa hin hilai a chi somun katunna ahin, keini kichen kum, kichenna kum, kum 50 lhinna, hilai a song jong katun ding, kanu le kapa song jong katun ding ahi, tin ana seiyin. Hijeh chun athi ding kahin puidoh niu jong hin ikouvin, song tunna ding kaseina muna chun ama song vang aseipoi. Napi le napu song natunpeh in, tin ivailhah in. Hijeh chun kei hi kapate lah a jong kapa hi aneopen ahin. Hijeh chun kiphatlamna in kamathah in, kapan ana sei chu kabol lou le kalungna la chim pontin. Hijeh chun ka u hi kakouvin, ka u Solet hi kakouvin, kaseiyin, hepa, athi kon chun hepa in hitin ivailhah e ho. Hichun hepi le hepu song tun lou hi ahin lai in jong asei sei komin, hilai a hin ana tunpeh nati in, hijeh chun asong hi hilai a tunpeh te kati le hin, ka u in jong mi naopa kahi vang chun ka u in jong phalpehna einei jin hijeh chun, atum beh in ka u chunga jong kipa thu kasei in ahi. Eiho custom neite hijeh u chun, ka pi le ka pu chu ka palen te in ahung kitung le kilom lheh ding ahin. Ahivangin, aneo pen, keiho in mun a, ka pi le ka pu sung le ka pa sung ka tun u hi, ka gel a hile, nopmo chu ka sah thouvin. Ahivangin ka u in phalna eipeh jeh chun, ka pa in eina vailhah sa ahi jeh chun, ka u chunga kipa thu kasei in ahi. Abanin, eikithopi a, achan cheh in melchih jou hijongle, hilai a sum le pai a eikithopi a, U Tunglo a, chi Richun te insung, amahon jong sum le pai in eikithopi in, abanin U Tunglo a, ka u Lenthoi in jong sum le pai in eikithopi in, village a U Jamminthang in jong sum le pai in eikithopi in, Holbung a ka pu ahin, U Lenthoi ahin, U Jamminthang ahin, abanin Richun te insung ahin, abanin MLA pu, eiho MLA pu, Pu Jamthong aman jong kithopina eipeh uvin. Kithopina hi aban chan kasei le atam mong mong in, ahivangin kithopina adang um intin kasei hei ama jongle, tua kahet chang chu kahin seidoh ahin, Chesong katunna uva eikithopi u, khosunga kaloipa Pauminthang, ama chunga jong achom beh in kipa thu kasei in ahi. Ama hi thumvei lang ahung konin, adang chu ahile ka u Jangsat ahin, Janggin ahin, katupau U Housei, insunga tubul a kaman u, ama hi kapa abui a patna hi a in a jong che talou a, tuni chan geiya hi hilai a patna pansa eikithopi u ahin. Hijeh chun eikithopi ho hi um jongle minphah thei dinga lom, Chesong kitunna a eikithopi ho kahin minphah ahin. Tuni hin card ana kisem poi, Meitei a, Meitei lang Terapul a kapa loi ho, kapa Kumar kanganse in, Meitei langa kapa loi ho ahung sese, Terapul-dagi lakpa ipagi marup khoi, lakpiba mi kaya leirade amatang lingkhatpiro haiga ina sumda Terapul-dagi lakpa ipa khoi. Ipa khoi Terapul-dagi lakpa loinamak lingkhatpiro. Nung langa um Meitei ho chang khu kapa toh kilha lou hela ana kigop mo ahin, hijeh chun Meitei kou di tamtah um nante hijongle amaho hi a in cheh a kache a kaminphah a, amaho hi kakou ahin. Hichun amaho chunga jong kipa thu kasei in, Phombi Kharoi pa. Meitei pao jong kathip lou jeh in, kapa hin sei le, ama hi Meitei hon Tumba, Tumba tiu le, Meitei tabang ahi jeng e. Muntina kapa hi Terapul a patna Lamlong lang chan khu Bilei Tumba ti le ahelou aumpoi. Ahivang chun abon in kikou le, tulai COVID-19 ahi jeh chun kou ding tamtah aum in, ahivangin chu chu kakou jou tapon, tua hung dingdoh cheng chu kache a kakou ahin. Abanin, Khosah kho lang ahin, Saikul lang ahin, Lamka lang ahin, mun tina kakou ho nahung jeh uvin jong kipa thu kaseiyin. Hijeh chun sei ding hi kasei a hile, sei dingin aum um komin, ahivangin kasei theilou, kasei khel ama jongle ka u te ho aban bana hung ding diu ahin. Hijeh chun kasei khel jong hung sei theng uvin tin, kasei hoi mo um jongle hung sei hoi uvin tin. Hijeh chun tunia Khosah kho langa ahung jouse chunga, insunga kapan eidalhahna chunga, asongphuna chunga athi ni in, hitabang kikhom thei hih jongle, tu asongphu ni a nahung uva, asongphuna kin gonte ho, nangho nahung jeh uva lolhing thei ahi jeh chun, nachung cheh uva kipa thu kaseiyin. Hichan chun sei ding adang um jongle ka u ten hung sei hoi mai tan tin, sei khel ama le kingaidam u hitin, kasei kha ama hile Pathen in phatthei eiboh peh mai u hen lang, kei houlimna hichan chu hitante, kakipah e. Ka naopan ahin seisoh tan, kipa thu seina ding hihen lang, chuteng le akithopi ho, ning le kah a kithopina hung lut ho chengse akipana ho ahin seitan, ken kahin sei ding hi ahile, phat chomcha bou hin lang kating, chuteng le tunia hi hopdoh ding themkhat jong insung miten kagong uvin, hichu hin homdoh ing kating. Tu chunga ka paneo Pa Thenkhojam song kiphuna hi ipi jeh a kapi le kapu min hi pang thei ham ti hi chomcha kahin hilchen nom in. Hiche hi ahethem lou hon gel leu chun, upate leitol a kiphut louva, ipi jeh a lai kiphut ham ti dan ngai ahipoi. Tiloi tamtah i um uvin. Hiche jong chu dan hol chu hi kit thou ahin. Ahin kei hin dan hi kahol pon. Ngailutna in bou kahol in. Tuna jouvin, Jamchinlen pan kei koma thum dan in ahung kisei in. Jamchinlen pa thum hile kape lou ding ahi. Athum dan chu na. Ahin, kapa hin, kapa Thenkhojam hin, athi ding kona hi, napi le napu lhan song, nahin phu teitei ding ahi, ti hi akam sim dan ahi jeh chun, hiche lai point jeh a chu bolmo ahipoi ti hi kana phatsah ahi. Ahin, hilai mun a chun, keima phusa ahitan, thil dang kiphut thei talou le ti vang chu um le, hithei kit lou ding ahi. Ahin, ken jong, khovei khangvei teng le, kahin jo a, kapi le kapu lhan song, kaphu jong le, silou ahin, hoilai mun a kiphut jong le, kapi le kapu lhan song, akiphu kit mo ahipoi ti hi, tunin, hung kikhom jouse koma, hichu kahin suhtheng nom ahin, ani channa ahin, tukum dehde hi, keiho insunga ding ahin, kapaneo teni in eidalhah u hi, ahahsa mama in, ahitia jong kathoh kha ngailou, ahitia jong gel jong kana geldoh kha lou, tukah lah hin, ka insunga hitobang lhung intin, kei hi, hiti hin um inge ti jong kakitahsan pon. Lamka langa pan in dalhah u le, kalung avai in. Ahile, ginchat luhelpi in, tua hilai a pa in jong, lha jong lhing hon lou ahi amani hi. Kum, ni 27 ti ho bel bou. Amani hi hung kilah lhon ahi. Chua pat a hin, Iti seida ha, pohnatna hi insunga umin, puldona jong umin, kei jong ka Pathen natoh ding jong don thei talou khoma hi um kahi. Tu chungin jong ipi hile, lhansong phuna le kihung tante kati le, Jamchinlen nu le pan ahipoi heu, nang langa na um louva le thei poi, eiti hon. Ima bon kisei thei lou, ipi bon kibol thei lou, chule em kati vang anom hon pon. Chi dinmun ahi jeh hin, kibol thei hih jongle, kisei thei hih jongle kati, hilai muna ka um jing jing ahin. Ka naote ni chunga hin kipa thu kasei nomna khat hi ipi ham ti ahile, Jamchinlen nu le pa jong ahin, chuteng le ka naote ni, Nehminthang te nupa chunga hi honin. Naote ni, tuni hin hepa lhansong ivet na lungmon aume. Ka kipah mama jingin ahi. Hitia hi tunia hi nangni hi phatthei kiholna hi hon tan. Hepi le hepun jong phattheina hin boh uvin tin, chuteng le hepan jong phattheina hin boh uvin tin. Tunia hi in terms of lakh kiti mai tale, lakh khat chu val teitei ding ahin, in terms vang kati nom jo pon, lakh khat chu val tei intin, hichan gei ahi, nangni jong tom ngai sona pan hona, hepa lhan ahin, chuteng le hepi le hepu lhansong kilom tah a natundoh u hi ka kipapi in, jeh in nangni jal in Pathen ka thangvah kit in ahi. Chuteng le, keiho upate kiti mai tale, keiho insung in jong tu chunga hi dangka 50,000 ka pan u ahin, kulanga Lamka langa pa chunga jong chun bong khat in, panna, hitin kana nei uvin. Hiche hi ahin, ikingailut uva, ikilungset tailou hi thil dang aumpoi, ti hi, tuni in, hichang chu kaseidoh nom hi henlang. Chuteng le tunia hi, ka paneo lhan donna ahin, chuteng le kapi le kapu lhansong kitunna ahin, pachat dinga lom, thangvah dinga lom, chuteng le kipa thu seisei jongleng kasei chim jou lou ding mi tampi aumin, hiche ho lah ahin, hiche ho hi hin koudoh ing kating, pon khat khat cheh silpeh ding kanom uvin, hiche na dinga chun kanu le Benu hung dingdoh hon intin. Tuni hin thil khat akibol tenga ahile, Pakai a lhandoh ding ngaicha ahi jeh chun, hiche lai chungchang ahin, Pastor Pu Thangkholun tepna kaneina chung uva aman jong kipah thanom tah a, tunia kinpi eitolhahpi jal uvin, ama jal in eisempau Hatchungnung Pathen thangvahna kape in, ama jong pon khat kahin silpeh nom uvin, chuteng le insung bepa, Pu Tongkhahou, ama jong insung bepa hinna jing jongle hiche kalval a jong chu damdoi in hihen lang, suh le sah hihen lang, suh le lhum hijongle boipina thei chan eiboipi u ahi jeh in, ama jong pon khat kahin silpeh diu ahin, athum channa ahin, insung mite dinga apu pau ti mai ing kating. Kei dinga katupa Ngamkhahou, Kuljang haosapa, ama jong hi atute hina jongle hichan geiya avetsui dinga katahsan lou ahi. Hijongle ama hi sum le pai lhahsam kom jongle apodoh a panga, ahol a panga um jing ahi jeh hin, ama jong kipa vetsahna in ngailutna jal in pon kasilpeh nom uvin. Ali channa ahin, Pu Haosei Touthang, insunga atoh ding lom kalval a jong tong jing ama hi ahin, kapaneo thi nikho a pat na hi insunga ama lhachan a atoh ding dol gahi jing jongle, ahivangin chilhan sung kiboldoh a pat na hi ama jong chutia chu hung pang jing jing ahin, insunga apanmun jeh a kipe ahipon, atoh phatna ho insunga dinga apan naho jal a ngailut thilpeh hichu kapeh nom ahin. Anga channa hin insunga dinga, keipa hinte mai kate, amaho dinga apalinu ti ding hitan tin, ama jong pon kasilpeh nom uvin. Chuteng le kapu Tanso min pu ho sese, Pu Sokhothang Touthang, Pu Sokholen Touthang, Pu Sokholal Touthang, Pu Sokhogin Touthang, amaho chengse jong lang nei hung dindohpeh un lang, chuteng le kapi Ngaijalam min pu ho, kapi min pu ho, Pi Lamkhochin Touthang, Pi Lamkhoi Touthang, Pi Lamkhovah Khongsai, Pi Lamneiting Touthang, Pi Lamjaning, chuteng le Pi Lamneilhing Lotjem, amaho chengse jong chu langa hung dingdoh un lang. Chuteng le kapa Thenkhojam min pu ho sese jong hilanga hung dingdoh leu chun ti hi kahin kou nom in, tun min kaphah ho chengse chu Pakai lhachakin natongpa panin pon hin silpeh uving kiti. Abanin Pu Tongkhao, insung bepa. Insung bepa Pu Tongkhao. Lo lo yo. Akino e. Ama jou jou le Pu Ngamkhao Kuljang Haosapu. Ngamkhao Kuljang pa jou jou le Pu Haosei Touthang. Ahoi, ahoi, lo chu chu mi kei lungdam na ra ka bol e, bol e, bol e. Na pa mi chang a. Min le man la ri na ko de. Choi ta. Amen, na kisa amen na bol e. Tang silpi tang, silpi tang. Silpi tang bi chu mi pon silpi kiti chu. Pu Haosei. Haosei umlou ahile, Lamkhoi um kit lou na. Ahile ama um talou ahile, insung mi upa, kapa, kapa le nu te kate tu. Tu to te na he. Na naopa um talou. Na ram so na ra, na naopa mit changa. Na kichen ta ka pin he he. Abanin kapu Tanso min pu ho, Pu Sokhothang Touthang, Pu Sokholen, Pu Sokholal, Pu Sokhogin. Nang vai le lungset tan langa hung dindoh pi uvo. Pha jong kin ho in gang thim deu deu leu hen. Tin khulung pam lom. Adam lou. Ale. Ale tin khulung num lou. Bu na jao kin na. Na lhin u ta. Peta mi ni bu na hiu ha. Sulin jong lou. Hoinu. Ito. Sulin. Hao pau mam. Hao boy. Insung mite nom lou a. Pu Thangneo chate. Hung pui tau le. Dang hing ta chu na. Abanin Pi Ngaizalam minpu ho, Pi Lamkhochin, Pi Lamkhoi, Pi Lamkhovah, Pi Lamneiting, Pi Lamneining, Pi Lamneilhing. Nam va le lang hung doh vo. Ka pi minpu a kihet lou dong nom ngai tai. Mi li, mi li na hung u na. Garing teru lim, lim khat. Chi, chi, chi. Hung het talo. Pakai kam. Ding mo. Hung le lang lim, lim khai jua ke lo te. Kata. Ale, ale, kapa minpu ho ko na. Kapa minpu, kapa Themjam minpu ho hi, ana kipesuh tabang ahitan, mi ni avanin. Jamkhogin to, Jamgunlen. Sogin chapa hi Jamgunlen hi. Hung sang pai pai kit uvo. Jamkhogin, Singson, Jamgunlen, Touthang. Sogin jelo hiam. Sogin. Hung le pai pai kit. Hung kum tu. Wa chu chang khang de han no. Kei jo de la ne phat ne han de. Hichan chu ngailutna thilpeh kapeh nau achai. Hin chai ing kating. Aban le neokhat gaseidoh be nom hi, tu chunga Chilhan song chungchanga, natongpa kiti mai tale, hiche hin sem, nikho tha jouse in puhdoh piu chu hiche lai insunga dinga apu pau Pu Ngamkhahao Kuljang pa ahin. Hichan gei loma hi atute angailut ahi jeh in ama jalin eisim pau Hatchungnung Pathen thangvahna kape kit in ahi. Hichan chu kasei dinga lom, kaseidoh lou jong um intin, mihem akihin aum jongle Pathen min in eingaidam un lang. Ahin tuin, kanu in jong phat chomcha kahoulim nom e ati jeh in ama phat kahin pe kit in ahi. Amasapen in gu le rai toh eising kang uva Hatchungnung Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Tujan chun gu chu behseh jengin kalum thei pon. Pathen koma gu le rai te toh ikhen uva hitabang kinte ho hi damsel a bollhah thei ding tia taona ana kineina te muntina u le naovin taona ikhop u chu Pathen itaona u asan jal a tuna hi nomtah a ikikhop ahi jeh in kakipana kahin seiyin, Chule, aumlou ni a, Hoinu in Pathen vahchoi la asah a, ngailutna khon teng ati ma hile, aumlou ni a ngailutna khon teng a eina ngailu uva, eina dellut te ho jouse nachung uva kakipah in, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule tuni a hitabang kin gon te ho lolhinna thei dinga kangai cheng cheng kakou te ho, kin ho lolhing thei dinga nahung kalson uva kin ho iche thei tah jeh uvin nangho jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Nabonchauvin kipana chibai kabol jou pon, kakipana vetsahna kakhut jet lam kahin dom in ahi. Kakipah e ti ding, kei din sei ding aumpoi. Kalungthim a hin kangaito jin, kei seh seh a ji thi kahipoi kati ji e. Kaumpon, anjou a, Vaneithem lasah nang chu nahin seitan. Namel beh jong muleng kalungdam nante kati. Amel beh jong chu kimu henlang hile kilungdam ding ahi. Ahivang chu mihing eima deidan kisei ahi. Hospital a kaum chun, Henei toh, Hecha toh kaum u ahi. Apa chu kagingmo tan, Boi, napa nang koidoh u hitam, kati le. Kakoidoh pouve, ipi nasei ham. Nang dam le damlou, khohsah teng son e. Vei thum vei li karong dong tan ahile. Henei alunghang in, ibang nasei jing kei ham ati. Hecha hi, aneo jo e vang chun alungthim athuh kit in. Heno, nangpi hi kapan umlouna khat neile, nangol lo ding boi le na, iti. Kei jong cha chun tu chu bai chu me kati kit in. Boi, na u Henei jong kachai ja meithai ta. Na u Nengcha jong, na u Nemting jong, bilei a kamou te meithai ho hi kasei. Amaho meithai ta chu kei chu chapang hijong le. Katumai kamu ta chu kati. Kati dai le. Kacha chu chan. Heno, kapa kakoidoh na hi ding ngai ta ti ne. Oh, kangaito ai le ding hina ding. Kapa jou pon. Phai langa um kasopite ho in jong eikhohsah uvin. Ajang khohsah ahin, chule hegin ahin. Kei jong muntina kasopite ho chu phone kabol tan. Oh, kei hi tua meithai dinga phat neisah u tai mo. Ana ve uvin hung boipi uvin kati le amaho jong ama cheh uva eiboipi uvin. Amaho jal chun kalungmoi mona chu chomkhat kakilhem in. Amaho jong ngailutna eiboipi jal uvin achung cheh uva. Asopi jong lang kipa thu kahin sei in ahi. Tuni a Meitei pa hi kitho thei le phat hi a. Solun pa, Lamnei pa hi. Mi pa lolhing ahina ho hi. Kakama kasen jong kasei chim thei pon. Sunga jong khut a lolhin hal khat kaga atah langin. Ahivangin 1997 in chapang kichen chen mo bang kana kicheng hon in. Seite kong cha jang a eina jamlutpi in. Janin kanu kangai kakap tan ahi. Kum 16 kaina lai je. Ama kicha chu ka u umlou pa chu Loktak nga. Loktak na toh ti lang hi. Ngamkhong pa hi Loktak nga na toh ahi. Jana kakap phat chun, Lhingneikim pa hi. Tujan toh nahung kap kit poupou le, na u koma kathah mang jel ding nahi chu ti. Kangaito le, kikap kit le. Phamo khan te katin. Kakap tapoi. Ka u hanin, ka u ni hung pui hanin, ka u kho. A u nu ni hung pui hanin. Jan chun a u Phalhing ten ajan tuvin. Jingkah matang ang kithuvin. Abaring a thil in kigot ni school kana che tan ahi. Hichu ai kangaito le. La sempan. Ima jouse kagel le lunghel um nge ye ti. Kalung ahel le u le nao te ho. Ni ngailut jeh uva na mel u tamtah kamu jeh in kap loi loi ding chu la kakap nom pon. Chapang tah cha kakichen hon vangin. Kakichen sung hon in jong alam lou in eibol khapoi. Ingailu e. Kei ingailu e, kasopi chang jong angailu e. Mi pasal dang banga. Kajinu Nungsang hi. Khongsai ho lah a hiche hiche ti ahipoi. Khongsai kiti taphat chu kei ngailut ja ngailut hi jeng in hi. Hiche hi kamil thei lou ahi. Hiche toh kilhon chun kasopi ten jong nei lungset uvin, nei ngailu uvin. Amel mu dinga kakichat tahtah. Nahung uvin kakipah e. Adeh in hilai area sunga hin Boljang chung, Boljang noi nunga um ka u Seitang, Ngamkholen pa. Chule Satanga um ka u Seithang, Masangboi pa. Boljang chung nunga um ka u Letngam, Helam pa. U Tonglo a ka u ka song ahin, agolte dang dang ahin. Akingailut nau hi ana sangin. Akingailut jal u chun hitin ana kihou uvin ahi. Iji nei teng ule jan khat hin iji kilheh diu ahi ti chan gei hi ngailutna thucheng in ana nei uvin. Tuni jong kasumil poi. Namel u kamu na hile, kakah loi loi na ding jouse hi kabang in ahile, kakipah e. Ama hi mi banga thusei kilham vel vel ahipoi. Apohnatna khat chu, hitia na hiche adih ahi chamo ati ahet chu, akhong asopi tah a achepi mi ahi. Akhankho bolna te ho jong hi kalunga kasumil ding aumpon. Tua khosah kholhang khosung u le nao kihetpi te ho jouse in, keini toh nakingailu a nikho in man nau phat tampi man la hijeng jongle tua hi umlou ahitan apa. Helun le Hemin kachate ni, numei keng nei ho chu gasei da ta ding kati. Solun le Hemin hin mun het na athip mon han ana um kha jongle, apa toh nakingailutna jal uva kachate ni suhmo na ngaidam diuvin jong kahung tauvin ahi. Mi lhasam ahi, Solun jong apohnatna tam in akam a seidoh alhom in ahi. Aman, kadammo ni hon chun nangnu kei um asang e tin, kei kalunghang in, pasal iji u tin eithi tan kati. Ichu ahi ma hin, adeitah chang hitan ahi. Langkhat na kangaito le, kei jong kathi a ama um le, amou le acha koma deidei sei thei lou ding hi. Ama thi a kei ka um lou hi. Langkhat na pha kasa kit in, kachate dingin jong pha nalai kasa. Ahivangin chapang kihi nalai jongle, iminpu jong, kaminpu jong dam tauvin tin gel um ahi. Hijeh a, apa hin kho thusim a, alem pen pa in asei chu. Nikum chun kakihon in, nang minpu le kei minpu ho sese le numei keng neidoh ho hi maicham sem le kakiti hon in, maicham kana sem hon in, hiche kana boldoh hon jeh in kalunghel khat among dom in ahi. Aman asei chu kichenna hon. Kum 50 ilhin na Golden Jubilee imu ding ahi ati. Kanu le kapa song toh itun ding ahi ati. Ken pu kumul chu nang pa bol dinga pha nasat le mangdoh tate kati le, Pathen in pha sat le imu ding ahi chu me ati. Hiche kalosam hung tan ahi. Tuni a kisei sei jongle, tou chim khop tauvin ati. Nei ngailut nau jal a, nei hung kalson nauva, nachung cheh uva kipa thu kasei e. Hospital a ka um chun, hitin ka mi kasing jeh in, in chu ka ngaito. Gehna min, he neite in a um in, abana chun leiset hal khan kisung in, hotel in ahin tin ka ngaito le ka in chu ka geldoh thei ji pon ahi. Hichan gei khom a chu ka lungmang a, aman hung khel phat na hi damdoh ka hi jeh in, tuna ka houlimna a jong hi kipel neng nung uva ka seidoh ding ka tahsan in, hiche jam jong le nei ngaidam uvin. Achaina pen in, Gambethum pastor pa, ka chapa Helun, insung boina ka nei uva pat na insung nga Pathen koma taona a eina vui chamcham u Helun jong hi, tuni apa kin hi, ama kin thempu a pan ding chu ka deisah in, kinte hoi toh hahpi jeh uvin achunga kipa thu kahin sei nahi. Ka kipana le ka pohnatna ka seina chu, mi hin asei khel tampi jong jongle, Mi ngaidam ngaichat chun chai tange. Maicham. Kilunglhom kahi, maicham hi kahei kit a thupi pen. Insunga hi mipa umlou ahitan. Kala semna jong jing kasei jin. Keiman kachangset insung jiuva hin lhom lou nangem kati ahi. Tuna hi ngailutna jal a hung kalsong jouse in. Kachate jong masanga chu henu bou eitiu ahin. Apa umlou nunga pat na hi. Kakeh langkhat hi pa anei uva, langkhat hi nu anei uva, pa hin lai sanga. Kilungtoh tah a pan kalah thei uvin. Hiche maicham hi kahin kon in. Nangho jousen tah ma kahin ngaichat ahi, kakipah e. Program khat kahin khel nom chu, sopiu, Tera Pulpakham ho phat hin thum in. Siring kai tave tin amaho phat piu tin. Ikai khumnaraba, Pukhao Tera Puldagi Tombagi marupsing, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯪ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯅꯕ ꯀꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯅꯣꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯃꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯛꯄꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯈꯨꯂꯣꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯔꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯁꯇꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯖꯒꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯖꯔꯛꯄꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯂꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯐꯥꯎ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯐꯪꯉꯦ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯝ ꯀꯥꯏꯅꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ, ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯇꯧꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯁꯤ, ꯀꯥꯏꯅꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯆꯍꯤ 20ꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯁꯨꯔꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ꯫ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯗ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯥꯁꯤ ꯃꯥꯌꯦꯞ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯁꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ꯫ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯩ ꯍꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯑꯒ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯁꯤ ꯃꯥ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡ ꯍꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯌꯦꯞꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯌꯦꯞ ꯐꯪꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯌꯦꯞ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯌꯦꯞ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤꯇ꯭ꯔꯤꯑꯕ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯑꯃꯗꯁꯨ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤꯑꯕ꯫ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯍꯣꯏ, ꯀꯔꯤꯝ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯑꯦ, ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ? ꯍꯥ? ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯄꯟꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯗ꯫ ꯏꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯥ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕ, ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ BPL ꯑꯅ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯨꯄꯥ 10,000ꯃꯨꯛ ꯀꯩꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯡꯉꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯠ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ, ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯕ ꯄꯨꯈꯥꯎ ꯇꯦꯔꯥꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅ, ꯃꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ, ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ, ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯊꯣꯛꯁꯤ꯫ Kipa min, ati na hin. Yam nungaijari, kipa tumba gi mapang sing na, ikai khum na ba utpa. Si imung mi na, arau ba nungai ba, phongdok jari. Tuhin, insung mite, seinlum amai le, kahin tin lai.